Sepi amat ini ya, bocah pada kemana ini ya? Nggak ada orang pisan. Itu pohon goyang-goyang apa ya? Itu putih-putih pot bunga apa ya? Kok goyang-goyang? Apa gue yang goyang-goyang ini? Kata gue goyang-goyang pohonnya. Kuntilanak! Sialan, gua gatelan gigitin nyamuk, disangkain lagi ngorak-ngorak pohonan. Tawan gua lagi ngumpet, gak dikejar-kejar setan itu ganjen. Buat ceremen enak nih gua nih, asam-asam biar seger gua nih lagi mabuknya. Kok manis ya buat cermai ya? Apa mulut gua kali ini ya? Banyakan gula. Sembarangan lu metik pohon gua. Buset. Ya apa lu ngelarang-larang gua lu? Kamu tahu, gua penunggu pohon cermek. Buset dah. Punang kecil begini, pakai ada penunggunya. Lu kira gua takut? Komannya nggak ada takut lu sama gua lu. Gua mau orang lagi baok. Apa yang gua takut sama lu? Buset. Ma, kunti ma, ma. Gua baru teang itu aja lu udah panggil-manggil emak, gimana gua cipok lu. Ya lagi nih, ma. Ya iya, kuntilanak lagi nih, ma. Ya jadi cekek sama gua kan belum nikah lagi nih. Ma, gua nggak mau minum-minum lagi dah. Kuntilanak ini mana? Buset, lu Roy? Iya, lu dari mana, John? Sialan lu. Hah? Gua diemenin. Ah, gua kira kuntilanak. Di mana? Di pohon cermek. Oh, yang rumah dekat makan itu. Oh, right. Sama gua juga tadi. Gua kira kuntilanak. Gimana, Jon? Serem nggak, Jon, sono, Jon? Serem banget, Bang Roy, kuntilanaknya, Bang Roy. Sama gua juga tadi ngeliat di pohon cermek sono, Jon. Gua kabur aja langsung. Loh, mati lampu, Jon. Berani nggak lu, Jon? Saya emang nggak berani, Bang Roy. Ah, takut lu, gua mau berani. Baik. Aku tidak hidup. Terang. Lu nggak meluk gua, lu berani. John mati lagi lah lampunya, John. Iya, Roy. Kalau gua bisa iseng, Bang Roy. Ya udah, lu jangan jauh-jauh dari gua sini, deket aja. Tuh terang lagi tuh, John. Lah, lu ngapain deket-deket sama gua? Capek gua, aduh. Sialan lu, Roy, main jauh-jauhin gua aja lu. Ya lu tidur di bawah gua. Ya udah, yuk kita ke pos aja yuk. Yuk, lu mabok mulu sih kerjaan lu ah. Jadi kuntilanak mulu. Udah. Udah tidur lah, terang dia lah. Kalau nggak terang mah kuntilanak nggak berani dia. Nggak berani terang dia. Ah, kata siapa Bang Roy? Dia nggak percaya lu. Dia tanya aja orang-orang tua. Bang Roy, Hah? Bang Roy boleh botakin deh Bang Roy. Botakin bagaimana sih, Jon? Alah. Jadi kalau tempat gelap enak Bang Roy. Kenapa enak, Bang? Terang, jadi kuntilanak pernah takut Bang Roy. Bisa aja lu, Jon. Ah, mabok sih lu ya. Bang Roy, kuntilanaknya batuk Bang Roy. Jon? Siapa bilang kuntilanak takut cahaya? Ini gua bawa lampu. Gua takut, Jon. Bang Roy. Gua takut, Jon. Bang Roy gak usah takut. Bang Roy ngomong gaya orang mabuk aja udah. Ya. Duduk dulu sini dulu, udah. Udah. Gua boleh ikut nimbrung nggak? Ah, ntar gua dicekek lagi. Sekarang gua mau bertemenan sama lu. Gua nggak gigit. Oke, kalau lu nggak gigit gua, sini duduk bareng sama gua sini. Udah geser lu sana. Lu ngapa tadi ngumpet di pohon ceremet, Ti? Bantuin gua ya. Gua lagi dikejar-kejar setan ganjen. Buset. Emang ada yang mau sama lu, Ti? Lu ngeremehin gua banget lu. Di dunia setan mah gua paling ganteng. Lucu juga, Ti, ngomongnya, Ti. Gua cipok juga lu. Hah? Si Roy kemana ya perginya? Takut tuh sama si Kunti. Jon, gua nggak salah lihat nih. Lu nggak salah lihat, Yor. Ini kawan baru gua, Yor, si Kunti, Yor, namanya, Yor. Sini lu duduk, Yor. Sini. Nggak salah nih, Jon. Kagak, Yor. Ganteng kan temen gua si Kunti. Ganteng dari mana? Serem. Udah sini lu, jangan takut. Dia baik dia mah, si Kunti mah. Lu, Yor, kalau ngomong kadang-kadang suka bener. Ah, Yor, mati lampu, Yor. Iya, mati lampu. Udah hidup lagi, Yor. Udah hidup lagi, Yor. Buset, apaan nih? Lu kuntilanak laki perempuan sih? ACDC gua mah. John, ini mah kagak bener ini mah. Lu nggak usah takut, Yor. Gitu. Udah timpalin aja dia ngomong apa juga, Yor. Hah, beres ini John urusannya. Bocah udah tahun 2023 masih lompat baik gue ini. Ah, gue jalan aja dah. Masa bodoh. Mana setan ganjen udah datang. Hah? Jangan dibilangin ya, saya ngumpet. Oke, Kunti. John, ini sebenarnya masalahnya apa sih? Oh, si Kunti lagi dikejar-kejar sama setan ganjen, Yor. Oh, akmalnya tertunda, John. Pas sudah mati baru pada ngeh. Yoki, Yor. Bang, abang lihat demenan saya nggak, Bang? Lihat sini, Bang. Siapa demenannya? Itu demenan saya yang kiku-kiku. Gua ora paham, Yor, sama omongannya, Yor. Itu bahasa persetanan kali, John. Oh, iya itu, Bang, yang kikuk-kikuk, yang berdemenan namanya. Abang lihat nggak? Pacar lu kuntilanak. No, ngumpet no, ya, Yor. Ya, no, di sono no. Paran dulu sono dah. Paran dulu. Kejar. Abang bener, Bang. Kikuk-kikuk, dia kejar no. Oh. Abang nggak gorok kan? Agak, udah. Kalau gorok. Udah, no ah. Ganggu aja lu bener. Sialan lu. Kalau lagi ngumpet dibilangin. Abang dia gini, Bang. Aduh. Yor, pada pelukan gue, Yor. Dasar setan dablek. Setan jablay. Iya.